Geutanyoe agam tapreh ureueng inong keu peuet bak rukok Samsu keu ngon lom deuh untuk bajèe. Nyan geutanyoe meusti keudit tapakat peurumoh. Hai, nyoe tajak bak pesta nyoe, Bu. Poh 2, nyan poh 2 nyan poh 4 lom siap ah. Galom siap ureueng inong nyang keunan, maka tapakat sigoe sôk bajèe ureueng inong ka lheueh geumanoe. Di kamoe agam ka lheueh piep rukok peuet bak, galom leu-leu, galom leu-leu di ureueng inong. Ka lheueh geumanoe geudong bak leumari. Nyan pat bajèe awai. Seunak beudré, pat bu, padahai bajèe kutang. Warna saban pink. Kapa lo salah. Geucok lé seunak geucok. Ka lheueh geucok ureueng inong. Ka geupakè budan nyan ka geuboh, ka lheueh geusôk bajèe ka geupakè budan. Nyang lheueh dong geujak-jak geukruk ulèe keunan, kruk-kruk, geukruk wie, geukruk ngon bak geulhôk ka hi buang nyan. Nyang geukruk keupeue, nyang tamah keupeue, nyang tanyong bak ureueng kruk. Ka lheueh boh budak, ka lheueh boh, ka cok jilbab ureueng inong. Ka cok jilbab. Ka lheueh pakai jilbab. Man pakon neuteupeue teungku, man miet lôn nyan bui. Ilôn ka dua boh sinyak karab lhèe. Nyan bui deh uroe. Deh pakat sakét até nyoe, man lagèe baru-baru bunoe tu. Nyan ka lheueh pakai jilbab, bunoe lip. Ka beureh. Nyan han meumadai nan, teungku meutuwah, kaca toilet 2 meter, tabloe han meumadai nan. Geulhôh droe nyan geuplueng lom keudeh bak honda geutanyoe. Keureuna kaca honda geutanyoe geupalet lom kaca. Na meunan droeneuh mi? Gampang ilèe. Hai. Keunoe mi lé, ureueng inong sikrek sagai modal, aweuek sagai bak jaroe geuh. Watèe tanyoe woe na, nyoe ureueng inong gampông nyoe hana, luar biasa gèt-gèt akai mandum. Paléng-paléng sidroe dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh, lapan, ramè pih. Nyan woe ngon lakoe sikrek sagai nyoe, geutanyoe teulat tawoe ka, teulat tawoe. Nyan ka meuli idong peurumoh geutanyoe bak babah pintoe. Eh, nah, hai, neuwoe, pane neuwoe? Hah, pane neuwoe? Kalau kupeugah kubi woe, nah, hai, neuwoe. Di geutanyoe agam ka lagèe haba dapur bunoe, ngon darurat, yo, ada keuman mi. Pane tawoe, pane neuwoe, nah, hai. Nah, ko. Peubuet ni deh. Ko, espresso. Meutatat tu. Maka ureueng inong luar biasa. Memang ureueng inong makhluk halus kan. Jin. Ureueng inong luar biasa. Maka droeneuh mi beugöt mi. Droeneuh mi hana le geulakèe lé Allah Taala bak droeneuh. Na peuet macam, na peuet macam sajan neuh, insya Allah droeneuh asoe syeuruga malam nyoe. Nyang peurtama, as-shalah fi waqtiha. Na neuseumayang mi? Ka saboh, lhèe boh teuk. Nyang keudua, as-shaum fi syahri Ramadan. Na neupuasa lam buleuen Ramadan? Nah. Nyang keulhèe, sitrul aurati, ai launul aurati, menutup aurat ataupun menutup warna kulit aurat. Na mi? Na mi? Ka lhèe, saboh teuk. Droeneuh asoe syeuruga, saboh teuk tinggai. Menghargai suami. Ha, ni na seuôt. Ka na seuôt, meunyoe bak seumayang, na neupeuseumayang, na teungku. Na neupuasa, na teungku. Na neutôp aurat, na teungku. Na neuhargai suami, nyang keu nyan ikèe beu teungku. Nyan, maka hargai suami. Ho ka suami, pat suami nyoe? Kok jai ureueng inong, ureueng agam ho geudong? Ai, pat suami. Ho, lakoe-lakoe geutanyoe, hai, peurumoh geutanyoe cukôp lagak hi geuh. Cukôp lagak peurumoh geutanyoe. Cukôp tari keu peurumoh geutanyoe, reuloh peurumoh geutanyoe, wab geutanyoe lakoe. Nyoe mi ka? Nyoe ka? Neudeungoe lakoe. Nyan, brok peurumoh geutanyoe, wab geutanyoe lakoe. Awai watée ngon mak neuh droeneuh mi, watée nak bloe-bloe bajée neuh mi. Watée ngon mak neuh, "Mak, lôn kok bloe bajée." "Ratna mi, kon kai bloe bajée, mak ku." "Bajée peue?" "Bajée nyang jipakée lé Krisdayanti." Padub hareuga geutanyoe lé mak? 300, 500 geujok keu nyoe mi. Nyoe mi. Nyoe, meunyoe teukeudi nak bloe beudak mi, nak bloe beudak Wardah ataupun beudak Kelly ataupun beudak Meong. Jak bloe beudak, padub yuem beudak geutanyong bak geutanyoe? 300. 400 geutamah. Ka nyoe mi, ngon mak dan ngon yah teuh. Watée lheueh tameukawen, meuramah teuh. Ka nyoe mi, watée lheueh meukawen teuh. Hai lakoe. Deungoe. Watée lheueh tameukawen, meuramah teuh. Takheun bak lakoe teuh, "Abang, neubi péng bang, woe bloe beudak bang, aneuk beudak ulée. Neubi péng bang." Ikah beudak lé beudak lé. Kan ka pakai nombor ipeue dak jauh. Nyan ni nombor ipeue geuyue pakai. Abang, ngon bajée daster nyoe bang ka 15 thon ka bang, meunyoe takurong nyan iték lôn bang. Neubi péng bang, woe bloe bajée daster, geukheun ju lé lakoe. Hana péng. Aduh, ka pakai ngon daster. Mai lôn hana bajée ku. Eh, pang, umpang, umpang, nai bak koh ju. Umpang geuyue sôk deuh mi. Maka lakoe beugöt ngon peurumoh. Peurumoh geutanyoe cukup hebat, peurumoh geutanyoe. Peue nyang han jeuet tapeubuet lé geutanyoe, mandum jeuet jipeubuet lé peurumoh geutanyoe. Geukeureuja ureueng inong jeuet geuh. Geupok bata, ureueng inong Medan bata geupok. Dumpeue keureuja, tapi ata nyang han jeuet geupeubuet lé ureueng inong, ata jeuet geupeubuet lé ureueng inong, geutanyoe ureueng agam han jeuet tapeubuet. Contoh, jaga aneuk miet. Ureueng inong cukup carông neueu mi watée iklik sinyak droeneuh mi, watée iklik sinyak keuh. Grah hi. Eh, lam bungong. Ikab lé nyamok. Kan neuteupeue droeneuh mi? Nyan meunyoe bak kamoe agam hana muphom ah. Meunyoe rhoh bak kamoe agam jih hana muphom. Neukheun lé droeneuh, "Abang, lôn kujak jak bak pesta siat bak Simar di sampéng rumoh boh." Siat mantong geukheun lé peurumoh, geukheun lé lakoe. Jeuet jak bak pesta nyang malam ini, nak jak bak pesta. Peuruan peugah, hana peue-peue kajak yue. Aneuk geuyue keubah bak tanyoe mantong haloh gohlom jeuet peugah haba. Iklik aneuk tu. Rukok. Ié kupi. Ma aku. 5 minét saboh maté aneuk miet nyang geutanyoe agam. 5 minét saboh maté aneuk miet geutanyoe ureueng agam. Maka ureueng inong, ureueng agam, hargai istrimu. Beuna tahargai istri. Man meunan cit droeneuh istri, neuhargai lakoe neuh, watée neulakée barang peue neueu wajah lakoe neuh ilée nyoe deungon corona nyoe. Watée neulakée barang peue neueu wajah lakoe neuh ilée, plak neudhôh wajah lakoe neuh. Eh, jeuet lakoe geutanyoe cit na buet lé lawét nyoe deungon corona, deungon pré-pré BLT. Deungon pré-pré lé reutôh teukai. Hana buet lé deungon corona. Maka mi beugöt mi. Maka droeneuh mandum mi nyang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, dan cinta kepada suami. Mi, lôn tanyong, droeneuh na cinta neuh keu suami neuh? Eh, hana seuôt. Na sayang neuh keu lakoe neuh? Na cinta neuh keu lakoe neuh? Luar biasa. Na cinta luar biasa. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam geuhôi peurumoh cukup mesra. Maka droeneuh mi malam nyoe hôi lakoe beumeusra bacut. Bék watée meucewek, jameun mesra. Tapi watée ka na aneuk lhée boh ka hana mesra. Beumeusra. Rasulullah geuhôi keu peurumoh geuh, "Ya Humairah, wahai merah kemerahan." Seunang até geuh. Aisyah geuhôi luar biasa. Di geutanyoe kon meunan, meunyoe di Nabi geujujur, seunang até peurumoh geuh. Meunyoe geutanyoe tajujur, sakét até peurumoh teuh. Meuseu peurumoh teuh putéh, "Oh, dek putéh, oh." Keunoe tajak ilée, na seunang na? Seunang. Ma meunyoe roh itam? Meunyoe roh itam geuhôi ju lé lakoe, "Oh, dek kleng, oh." Keunoe tajak ilée. Nyan di ureueng inong teungoh geumanggong geutiek nyan. Bah geutiek. "Eh, yak keu lôn kleng." Meunyoe malam, si kleng nyoe meusti meunapah jipeuleueh. Ka tujoh boh ka aneuk bak si kleng nyoe mantong kleng. Nyan hai dah teupat masalah, maka meunyoe ureueng inong geutanyoe jujur sakét até. Maka lagèe biasa ju mi, beuna mesra. Tanyoe pajan mesra, watèe phon-phon sagai. Watèe kawen phon-phon nyan meunyoe teukeudi hôi, abang. Ya, nyang meukawen thôn 2020 baru tak, abang. Di po abang hôi, adék. Nyang thôn 2021 baroe sa keu meunan cara hôi. My love, my heart, I love you, you love me. Nyang meunan, nyang pajan ni thôn saboh semester sagai 6 buleuen. Kana aneuk dua boh, lhèe boh pane nyan hôi. Jameun watèe masa-masa awai-awai mangat-mangat meumesra, jameun ka watèe tajak-jak bak peuseuta gob ka mupèh-pèh bahô ngon lakoe. Pèh alah bang, bèk meunan bang, malèe ti kalau lagèe bang, bèk meunan bang, malèe ti bang, kalau lagèe malèe. Alah peue malèe ti rasa bit rot-rot ti. Nyan peurumoh ti peue malèe ti. Pèh bahô. Nyan gak pajan tu ku, watèe kalau meunan, watèe kana aneuk. Nyan jameun meunyoe dikeudi na kilét pisang. Prang meugilah peurumoh keudéh nyan ka beli depan, ya boh kilét pisang hana pat-pat. Rubah mama namiet gob. Nyan pajan watèe gohlom goi, watèe gohlom na aneuk, watèe kana aneuk. Plak meugilah kilét pisang. Si hana mata ka. Teuka dapu kilét pisang keunan ka gidam. Hana pat duek dong peujeuet. Kalau peugah bijak bunoe, ciklo ka. Nyan maka jih beumesra, beuleumah leumbut. Geutanyoe nyang muda-muda, nyang tuha-tuha kana aneuk limong boh, nam boh beumesra. Nyang nèk-nèk pih beumesra. Hôi, ma malèe teudeungoe, malèe teudeungoe. Hana peue-peue lakoe droe, bèk lakoe gob. Hôi ju. Mulai malam tu malam mulai won tu hôi ju. Na lakoe na keu beurokon ka hantom. Jinoe pane meunan jalan. Hai o. Hai o. Ni peulen kampar si ah. Hai o hai. Nya, hai o, o hai hôi. Tapi beumesra. Mulai malam nyoe neuwoe deuk beumesra neuhôi. Kadang ti hantom neuhôi, pi neuhôi teuka. Abang. Nyang kamoe agak brat teuma até ku. Ra kaya. Bukan droe lé. Abang. Ra nyang keupada kaya beurokon até hôi nyan. Lôn ah. Alah, ya bang, droeneuh keuneuk nyan. Nyan kamoe péng lam dompet, hana péng gak mutang neujok droeneuh. Nyan pané. Hana, jameun teukalon jih jameun, tagun bubu, peuduek luar biasa, watèe phon meukawen jak idang lom lam kama. Kana aneuk limong boh pané neukhom-khom droeneuh likot. Nyan kheun lom, nyan bèk le that neucok eungkôt nyan. Dua krek mantong nyan. Beumesra. Nyang nèk-nèk na umu 70 pih meunan. Ayah. Abang. Hôi ju, geutôi lé nèk lôn. Muan. Hôi ju, hana meudalah jih. Rumoh rot. Maka luar biasa. Luar biasa, luar biasa. Beuna cinta kepada Rasul, beuna sayang kepada Rasul dengan memperbanyak selawat. Beuna cinta nami, geutanyoe agam pih beuna. Geutanyoe agam pih beuna ta-eu peurumoh di nyamban, sigoe-goe tapeugah bak peurumoh teuh takheun, "Adék, na lôn bang." Ureueng inong geutanyoe han geujeuet peugah, han geujeuet peugah, "Lôn kuah hawa ku misu, hawa ku pajoh misu lagèe awai, hawa kuah duek bak keudè jalô kuah pajoh kuéh-kuéh, hawa kuah pajoh martabak telor, hawa kuah pajoh saté matang, saté geureugok." Han geujeuet peugah, pakon han geujeuet, keulet pruet geudeupue lagèe dah kompor ka. Keulet pruet ka lipéh muka ka krot, maka geutanyoe nyang agam beumuphom, sigoe takheun bak peurumoh teuh, "Adék, na lôn bang." Thok bajèe. Tajak meu'en. Man, tinyak kubah bak nèk i. Kubah bak nèk. Alah, bang, beutôi tu, bang. Beutôi tu, bang. Alah, beutôi tu, bang. Beutôi ka thok bajèe ju. Ureueng inong keu seunang até, ureueng inong pantang tapujoe seunang até luar biasa. Ureueng inong leueng thok bajèe dubu-dubu gak manoe ureueng inong. Geutanyoe agam tapreh ureueng inong keu peuet bak rukok samsu keu ngeulom deuh untuk bajèe. Nyan geutanyoe meusti dikeudi tapakat peurumoh. Hai, nyoe tajak bak pesta nyoe, Bu. Poh 2, nyan poh 2 nyan poh 4 galom siam. Galom siam ureueng inong nyang geumeunan, maka tapakat sigoe thok bajèe ureueng inong ka lheueh geumanoe. Di kamoe agam ka lheueh pih rukok peuet bak, galom leuleu, galom leuleu di ureueng inong. Ka lheueh geumanoe geudong bak leumari. Nyan pat bajèe awai. Seunak beudré, pat bu beurhai bajèe kutang. Warna saban pink. Ka paloe salah. Geucok lé seunak geucok. Ka lheueh geucok ureueng inong. Ka geupakée budak nyan ka geuboh kali geusok bajée ka geupakée budak. Nyang lheueh dang geujak-jak geukruk ulée keunoe, geukruk, geukruk wie, geukruk ngon bak geulhok ka hi buang. Nyang geukruk keupeue, nyang tamah keupeue, nyang tanyong bak ureuëng kruk. Ka lheueh boh budak, ka lheueh boh, ka cok jilbab Rina. Ka cok jilbab. Ka lheueh pakai jilbab. Man pakon neudeungoe teungku man miet lôn nyan bui. Ilôn ka dua boh sinyak karab lhée. Nyan bui dah. Dah peugah sakét até ni, man lagée baru-baru bunoe tu. Nyang ka lheueh pakai jilbab, bunoe lip. Ka beureh. Nyan han meumadai nan, teungku meutuwah kaca, toilet 2 meter, tandong han meumadai nan. Geulhôh droe nyang geuplueng lom keudeh bak Honda keudeh. Keunan kaca Honda keudeh nyang geupalet lom kaca. Na meunan droeneuh mi? Na meunan droeneuh, lheueh han sép kaca dan dalam bak kaca jih lom keudeh bak kaca pion. Ilôn na pernah lé nyaman mi tiga. Singoh kali bak kaca deh 2 meter ka tabloe kaca, han meumedah trok bak kaca pion. Lôn pernah lôn peugah kaca pion, ka meunoe lôn peugah lagée lôn amin. Nyan ureuëng inong seunang. Ék ju dek. Gét bang. Nge, tajak ngon dat cerita tu dek. Na teuingat kawai daerah nyoe. Daerah ka bang? Daerah nyoe jameun na teuingat watée rubah lôn meucom leumo. Ingat lôn bang. Nangku watée geutiup lé Teungku Imum karab dan daplueng. Alah bang, bèk neupeugah nyan lé tu. Nyang watée nyan keuh baru bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu. Tu lé ureueng inong likot. Satu hari tak ketemu. Mesra luar biasa. Itulah akan menjalin hubungan sakinah, mawaddah dan warahmah. Meunan mi neuyue praktek deungon bak lakoe nanti, insya Allah droen akan udép bahagia. Pakon lakoe geutanyoe galak geuduek bak keudè kupi mi? Peue neukhém tapi-tapi lom teupeugah. Pakon lakoe geutanyoe galak geuduek bak keudè kupi? Geuwoe poh 2 u rumoh geutanyoe pakon? Nah, na tuka? Karena pelayanan di tempat keudè luar biasa pelayanan keu kamoe. Nyan watée kamoe duek bak keudè pernah ka trok ju pelayan. "Pesan apa, Bapak?" "Ah, ié kupi kabôh. Siteungoh matang, gohlom trok bir geuh." "Laén, laén putra lom, mi goreng. Laén lom, martabak. Laén lom, ka beureh, ka sép nyan. Laén lom, nombor wifi ka bi, na mangat kuta SIM." Jok wifi. Jok. Pakon kamoe hana muwoe-woe bak keudè? Karena pelayanan luar biasa. Meunan cit droeneuh mi watée geuwoe lakoe neuh, meunan pelayanan. Prak geuwoe lakoe neuh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pane neuwoe, Bang?" "Lôn bi ié jeuet." "Peue ié ék nyoe?" "Hana, ié putéh mantong." "Kuak cok lé beuh." "Gét." Gak cok ié. Oh, lheueh geucok ié meugeujép. Lheueh geujép ié seunang até luar biasa, ureueng agam luar biasa. "Bang, kali ni pajoh bu, Bang." "Galom." "Na lôn peugöt kuah cukôp mangat, Bang, keu kuah. Kuah asam keueung, pungkot, keu kruek, Bang." "Oke, alhamdulillah, cukôp mangat gen, insya Allah." Gen ban tapajoh, suam tapajoh, suam tapajoh cukôp mangat, luar biasa. Abang, apabila na bak lôn pajoh, bak neupajoh nyan mungkin na masam, na keueung bang, lôn luwa lakée meu'ah bang bo. Gét di hana upu, seunang até lôn deh. Nyan han geuminah lam pruet lakoe geutanyoe, i rumoh nyang meulangèe neupeulaku, na neupeulaku-peulaku meunan droeneuh. Geutanyoe jaroe syedara lam kawan. Nah? Ya, maka jih geutanyoe agam bak kidai bèk minah. Ya, neu mi, maka meunan neupeugah peulayanan mi luar biasa. Beugöt, insya Allah. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat sidang pendengar dakwah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka sép mi? Ha? Kira peue hék manyang kuboh-kuboh babah ka na lé keu. Kai-kai lé. Yo deh. Mi, idroeneuh mi al-um madrasatul ula li ibnihi. Ibu adalah sekolah pertama bagi anaknya. Droeneuh mi sekolah pertama bagi aneuk neuh. Neudidik aneuk beugöt mi. Neudidik aneuk beugöt. Beucinta keu geutanyoe, beucinta keu agama. Aneuk beugöt neudidik. Mi, aneuk bèk neukheun barang kapok keu aneuk neuh mi, bèk neukheun nan binatang keu aneuk. Ladôm na ureueng chik hôi keu aneuk nan binatang. Na teungku. Bahkan lam kitab neupeugah sunnah peugah aneuk beugöt bak gob. Pada peugah bak gob, "Teungku, aneuk lôn teungku cukôp göt akai teungku. Cukôp göt akai teungku, teungoh kuduek teumé tarék kurusi teungku." Jeuet peugah. "Teungku, aneuk lôn cukôp göt akai teungku. Cukôp carông aneuk lôn teungku, 30 lam lokal jih ranking 30." Ikoh ranking thai teumé aneuk lôn ranking 30, cukôp jai ranking teumé teungku, cukôp seunang até ku. Meunan mi, ladôm pane meunan tameurumpok ngon ureueng teungku. Peue neuteupeue droe aneuk lôn meutreue paléh teungku. Meutreue teungku. Cukôp brok that-that. Hai mi, doa droe mustajabah, inna doa walidan ila ibnihi mustajabah indallah. Doa ureueng chik geuteurimong lé Allah, geubuka pintoe langèt mi lé Allah. Maka mi doa droe beugöt. Aneuk jih aneuk nyang saleh neumeudoa sabe-sabe. Nabiullah Ibrahim sabe neumeudoa, "Rabbana hab lana minas salihin." Ya Allah, neupeujeuet aneuk lôn, ya Allah, aneuk nyang saleh. Lahé aneuk Ismail. Nyan lé, maka droeneuh mi beugöt-göt deungon aneuk bèk hôi nan binatang. Ladôm nan binatang geuhôi thon nan binatang. Nan di Erna keu, "Erna, na lôn mak, kabloe sira lé u keudè meulima ribèe." "Alah hai mak, teuk mantong tabloe, kabloe ju siat." "Alah hai mak, deungon kunonton nyoe Cita Fitri." "Ateuk mantong mak, hai, kabloe sira siat lagèe aneuk bui kah." Ka takheun keu aneuk dan aneuk bui, aneuk 2021 kok carông ni. Meunyoe takheun keu jih aneuk bui, teumpang yôh keu na. Meunyoe lôn aneuk bui, droeneuh ma bui. Meutadi-tiep di jih, aneuk bui kah? Ma bui droeneuh. Aneuk bui kah? Ma bui droeneuh. Aneuk bui, masa boh lé pangan ka di-tiep jih. Yue ayah, titit putra lé karu that. Heuh, inoe hat pada dua pura karu. Aneuk neukheun keu lôn, pura ikheun ma bui. Ikah pura ka kheun keu jih, aneuk bui, ka beutôi keu ayah bui. Meusaboh keuluwarga, meusaboh nyang mandum bui, hana keureuja keu jih ka peurintah, hana kaka nyang mandum bui. Maka mi beugöt neuhôi aneuk neuh bu, beugöt neudidik aneuk neuh beugöt mi. Ingat. Neuh mi, aneuk beugöt neudidik. Neuh mak-mak jameun watèe aneuk geuubeue neuh geuyue neuh mak beugöt mi. Mak, droeneuh aneuk sekolah nyang pertama, kon TK mak. Kon SD mak, tapi ayu. Dari ayu neuh, nek-nek geutanyoe jameun geucok aneuk geuayu neuh. La ilaha illallah. La ilaha lôn hai. Keupeue tamah lôn keu. Nyan nek-nek jameun geuayu geutanyoe. Maka mi ayu mi, geucok aneuk ayu. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Hanjeuet ngon bahasa Arab, neukheun ngon bahasa Aceh. Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad, janjongan kami. Beugöt meuteulaweuet. Aneuk geutanyoe teungeut luar biasa. Man mama lawét nyoe pane meunan. Mama lôn nyang cok ju aneuk laén, peulom na ayeue lé teutrek. Paham beutôi manök. Ayo. Saban batat ngon yah keuh. Yah keuh batat nombor satu, nombor dua keuh. That keudroe keu yah keuh. Eh, yo. हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Ayo. Madang ka bleu. क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो, दिल करीब मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो। Aneuk layu ah. Ikhem keu hana deungoe di. Mampu kau na geuh tau. Layu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah merayu. Kumbang-kumbang di taman, janganlah menggoda, janganlah menggoda. Tak kubiarkan sekumbang menghisap maduku walau setetes. Geutôi lé ayah likot, "Hai! Tanyoe piep madu gata ka tuha." Nyan, meunyoe nyan tapeurunoe aneuk dari ayunan mi, watée rayeuk jeuet inul darat rista, ingoe bor keudroe. Maka ajarkan anakmu dari ayunan. Dari ayunan mi geuyue. Maka aneuk neupeugöt tadidik mi, dikala geutanyoe meunyoe teukeudi na aneuk dalam pendidikan agama, na aneuk tajok u dayah, na seunang neuh mi. Na seunang neuh. Seandai jih aneuk droen lagée lôn, na seunang neuh. Na seunang neuh. Meunyoe roh lakoe droen lagée lôn, na seunang. Na seunang. Seunang neuh ka? Eh, lakoe, ka selingkuh. Na seunang neuh. Seunang teuh mi, meunyoe teukeudi na aneuk lam pendidikan agama luar biasa. Ladôm na ureuëng peugah, "Alah Teungku, peue tayue beuet." Jinoe ureuëng ka hana lé jak jok beuet. Beu-o takot ipeugah hana masa depan. Eh, beungoh. Ipeugah Teungku hana masa depan. Na nyang peugah Teungku hana masa depan. Lôn peugah malam nyoe, Teungku na masa depan. Mandum geutanyoe ka lheueh geuciptakan lé Allah masa depan masing-masing. Imam Ar-Ramli menjelaskan, masa depan yang hakiki dikala geutanyoe tawoe bak Allah Taala bisa menjawab pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir, itu masa depan. Kon rumoh nyang raya. Kon rumoh nyang raya, kon péng nyang le, itu masa depan. Meunyoe jak beuet ladôm ureuëng peugah, "Hana masa depan." Jinoe cit ka geudeungoe ureuëng-ureuëng syik lawét nyoe, cit ka geudeungoe jih nyang lagak-lagak aneuk geuh, nyang raya badan, nyang ganteng-ganteng bacut, gak intat jubah akapeur. Nyang dari-dari bacut muka geulôn ureuëng inong, mieng geulagak ho, bak akeubiet, bak keudoktoran. Na lom nyang likot nyan nyang tinggi gik siribée teungoh. Tayue jau keue jau likot. Tayue pajoh bu pajoh eungkot. Tayue toh ék toh eungkot. Tayue rhah pingan di leumbot. Nyan geukheun lé ayah, "Yai, ipai tigam tajok u dayah keudeh, paleng-paleng jih jeuet keu ureuëng nyang limong boh teuk jeuet keu bui hana bubu." Nyan paleng-paleng jeuet keu ureuëng tajok beuet nyang lagée nyan idiot luar biasa. Tayue apai al-kalamu huwal lafzul murakkabu 20 thon han jeuet-jeuet. Iduek bak sagoe, iduek sidroe, ipakée haliko mana dak pakai cit ini pelet. Iduek, yo, yo, Teungku. Teungoh reudôk han dijajak Teungku, apalagi ujeuen. Tapi meunyo nyang lagak-lagak bak dosen nyang lagak-lagak tak intat, bak fakultas nyang lagak-lagak, teungoh ujeuen teungoh geujak dosen. Lôn tanyong bak dosen, "Hai pak dosen, pakon neujak iron?" "Apa lom, Ustaz?" "Kiban-kiban han tajak lé, disayang teuh mahasiswa, hai, ibelajar." "Oh, sayang, ngong, brek gak, neura tu." Ilôn ureuëng jak kuliah, muphom ilôn bagian nyan, maka kon mandum hana masa depan. Na masa depan Teungku mi, bèk beuet hana neumeukawen aneuk ngon Teungku. Na masa depan. Dikala droeneuh woe bak Allah Taala mi. Na peureulèe droe aneuk nyang baca Al-Qur'an. Na peureulèe watèe maté geutanyoe aneuk nyang beuet bak kubu. Dikala geutanyoe maté aneuk nyang peutalkin na peureulèe mi. Intat mereka bak dayah-dayah terdekat. Intat. Teungku na masa depan. Na masa depan Teungku luar biasa. Ilôn pajan teupeu gaji Teungku, gaji PNS meudum. Tapi gaji Teungku hana meudum, tapi dum. Gaji PNS, gaji guru meudum. Perbuleuen padub 2 juta, ka abéh. Tapi gaji Teungku hana meudum, tapi dum. Beuklam lôn dakwah daerah Peureulak, ijok seudeukah 4 juta. Malam nyoe lôn dakwah daerah Rhum, habéh kureueng 6 juta ijok. Ilôn hana berbicara seudeukah, nyang tu bèk peugah seudeukah. Ilôn hana kupiké seudeukah. Beutôi lôn peugah karena Allah lôn peugah, hana lôn piké seudeukah. Bah piké lé panitia, mana-mana piké lé nyoe. Kengkai lé hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Na masa depan mi watèe meuninggai droeneuh mi. Na aneuk teutujoh boh, na aneuk teulimong boh, mandum lam keuadaan sikula hana tajok beuet. Watèe maté droeneuh nyang ka jeuet ka iklik teuka. Ka nyan? Ka hana lé mak lôn, ka maté mak lôn. Ka lôn kupeugah bak gobnyan, kubi pajoh boh panah gobnyan mangén geupajoh cit. Ka iklik sagai nyang jeuet jih. Geukheun lé ureueng sampéng, "Hai neuh bèk ka klik, ka cok Quran ka baca." Gobnyan geuklik gob han geubi. Neucok ju Quran keunoe, bak Yasin neulap jih hantom meu pih Quran. Meutôi baca dah. Sira iklik ikun, Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Meucukot jih apa itu baju? Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lam Yasin amin. Meunyoe jeuet geubeudôh manyét geusipat han teumé raba abée. Nyan, ka nyang jeuet kan klik sagai. Nyan, maka intat mereka. Watèe maté geutanyoe na baca Yasin leupah até leupie iseumanoe geutanyoe. Mi, geutanyoe taseumanoe aneuk, tajaga aneuk dari bayi, dari ubeut tajaga. Neu mi, dari ubeut tajaga. Bak saboh pijét beubèk ikab aneuk geutanyoe. Tajaga bak saboh jamok bèk ikab. Tajaga tapeusok bajèe, taseumanoe dumpeue, tapi dikala geutanyoe tawoe bak Allah, peureulèe aneuk teuh nyang peusok bajèe geutanyoe, peureulèe aneuk teuh nyang seumanoe geutanyoe, peureulèe aneuk teuh nyang ba geutanyoe bak kubu. Tapi hana. Na aneuk di limong boh, na saboh di Bireuen, na saboh di Banda, na saboh di Takengon, telepon, "Bang, nyoe mak ka hana lé Banda." Lôn hanjeuet woe. Hanjeuet woe, teungoh sibuk that kontraktor nyoe, hanjeuet woe lôn. Man kiban cara mak ka bungkôh laju ka tiek ka asèe keudeh. Nyan lé mak. Bèk sampai mak maté ron bak tasumi rimè. Mè hai, kacok malu bak pada sungai. Uu, bisiram cok bèk 15 ribèe po. Bèk. Peureulèe aneuk beuh. Item takwa kepada Allah. Lahé Nabi Muhammad menjadi rahmat bagi sekalian alam. Geutanyoe nyang muda-muda, generasi Islam. Hai, geutanyoe nyang muda-muda beulagèe u muda. Ho ka nyang muda. Geutanyoe nyang muda beulagèe u muda. Ié jih mamèh, asoe jih meurasa. Geutanyoe nyang muda beulagèe u groh. Ié jih bèk cung asoe payah beuh. Geutanyoe nyang muda, tingkatkan takwa kepada Allah. Mungkin aneuk muda inoe luar biasa. Aneuk muda inoe luar biasa. Kamoe mi luar biasa, perjuangan luar biasa. Kamoe jinoe aneuk lamar aneuk droen luar biasa mi. Jinoe jeulamé padub tatanyong 20 manyam, 30 manyam, hana péng kamoe mi. Neuk meukawen hana péng kamoe nyang muda-muda mi. Sehingga kamoe puta chip bak keudè mi. Mita jeulamé ngon boh chip, meukawen ngon aneuk droen mi. Hék that kamoe nyang muda-muda mi. Maka na aneuk-aneuk ni nyang dara-dara mi na jak lakèe 2 manyam neupeulewat laju mi bèk keudroe. Neujok ju mi 2 manyam, meuti pike keudroe mi aneuk. Jinoe meunyoe teukeudi 20, 10 mi. Hana péng. Meunyoe roh aneuk muda gampông tanyoe ié u mi, 10 manyam. Ié u nyang bak bau tibak-tibak trok u langèt keudeh. Tumbôh u langèt, barô na 10 manyam. Lam adai treun dada ka tu'uh. Tapeuduek boh manok, kon sideungoe matang, lewat Bireuen. Nyan aneuk muda nyoe. Maka geutanyoe nyang muda-muda, beuna keukompakan. Geutanyoe nyang muda-muda, tingkatkan keutakwaan keupada Allah. Maka droeneuh mi, soe nyang lakée neubi. Tapi mi neukalon ureuëng nyang lakée aneuëk neuh. Neukalon mi. Nan doh mi cara-cara. Na peureulée mi droeneuh aneuëk bu beuteumé teungku meulintée, na peureulée mi. Na peureulée mi. Peureulée, lôn peugah malam nyoe cara. Aneuk droe na keunalan meusidroe ngon soe, ngon Bang John. Ngon Bang John keunalan, dikheun lé aneuk nibak rumoh. "Mak, reuncana ilôn mak kan geujak Bang John u rumoh geupakat jak u laôt." Neukheun droe, "Hai! Bèk jak u laôt, nanggroe-nanggroe syariat. Beu keuneupui ka, bèk kajak." "Mak kiban cit mak?" "Yue jak si John u rumoh." "Oh, jeuet mak." Telepon tu. "Halo." "Halo, kiban?" "Bang John." "Na lôn kiban?" "Ama na ama kon. Ang bijak u laôt, bijak u rumoh, kiban?" "Jeuet jak inoe rumoh beudeuma." Ikheun lé si John, "Bereh. Jak i rumoh." "Peue poh yue jak?" "Poh 6." Neu mi poh 6 yue jak u rumoh, poh 6 Maghrib. Poh 6 seupôt yue jak u rumoh, si John. Aneuk-aneuk droe nyang na keunalan babah HP, poh 6 seupôt yue jak u rumoh. Neu, meunyoe jeuet seumayang, cok ju keumeunte. Si seumayang meunyoe tulak aju. Nyang lôn peugah cara nyoe. Jak poh 6 si John. Poh 6, ijak ngon Honda. Ijak si John ibloe boh limo sikilo. Boh pir sikilo. Boh salak siteungoh kilo. Kueh aneuk jaroe keu yah di waon. Kueh kipang kacang 5.000. Taka sikilo ibloe, meureundih sidroe. Ijak si John. Di si John ijak Honda, Honda Pro, musin-musin Senso jih. Padahai Honda jih cocok keu puasa ngon bugoe-bugoe sawo ureueng. Mang bak jalan nyan, oh, trok bak rumoh si Erna. Su klakson. "Mak, ka trok, mak, Bang John ka trok, mak, Bang John ka trok, mak, ka trok, mak." "Pat si John?" "Bak jalan, mak." Bak geu-eu lé yah si John, ôk ka ôk. Meujilot ôk watèe. Cincu ôk si John watèe, meunyoe itak ilan teuh awai keunong ôk jih. Luweue si John, luweue kuncup, keunan luweue paca, luweue ubit lagèe dot aneuk miet luweue. Nyang luweue yue buet meunoe luweue, meunyoe tatoh èk luweue, nyoe tatoh èk teubiet keudroe. Nyan luweue si John. Ban trok si John, "Piôh nak John." Gèt. Di meuseujid, di meulasah ka azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka azan di meulasah. Kheun ayah si Erna, "Nyak John, tueng seumayang." Ingat si John, jangan seumayang. Nah, raya dak kheun pun na seumayang boleh. Si John, hana seumayang, teuingat. Bapakku. Oh, iya seumayang. Dong, dong seumayang, bagaimana cara? Mukto dah cara tu seumayang, bagaimana cara? Lalu jawab dia bangun. Ya, dia kejap dia telah. Mé takang. Mé boh pir. Kueh ni, kueh ni. Lagèe dah seudeukah èk ka thèe rugoe. That su-uem. Kèe meunyoe jadèh ku meukawen ngon aneuk, ayah tuan pun kukoh takue. Ha, dah. Hai seumayang kèe. Hai, bèk mupèp-pèp, ka tueng seumayang si John. Nyoe ayah teungoh kupike nyoe pat ka manoe. Di si John. Ayah tueng seumayang. Kali tueng seumayang. Di mak si Erna cit ka geuplueng laju. Lheueh musala, lheueh musala. Siôn, dua ôn, si Erna, mak si Erna. Adeng jikeue. Ka lheueh tueng seumayang mandum, geujak ayah ju, ayah. Ya Allah, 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 la ilaha illallah. Nyan di ayah, di ayah kamat han geudoa, azan bidang doa. Nyan ayah si Erna, hana keunoe, geurobok-robok nyoe, mending rayeuk su jih. Jih asai rayeuk su, bereh keudroe. Buet barang gapeue nyang paleng beurayeuk su, walaupun salah enteuk dapike jih. Nya, adak meudoa keu meunan, meunyoe teukeudi ubeut su, salah mandum. Tapi meunyoe rayeuk su, Allah, Allah, innaka Hamidum Majid. Nang likot, amin. Allah, Allahumma hdini fi man hadai. Nya deungoe-deungoe sama dia, Allahumma hdini. Nyang penting rayeuk su. Tapi meunyoe meungèk-ngèk, Majida, Sultani. Ya ni, ayah tu nyoe, oh, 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 oh. Kau bi. Kaidang tu jangan kada hoi. John dong imum. Yeh, lôn. Ayah dong imum. Hai, ureueng kamat hanjeuet lé dong imum. Ka geupeurahot si John. Padahai Nabi droe geuazan, droe geukamat, droe geudong imum. Man si John hana beuet. Ayah iteumai. Dong imum. Apa? pap ku. Tayue dong imum lom. Kira ku jangankan keu imum, keu makmum mantong. Iban cara lé dia. Ai, ai. Dia kujak dia teulang. Pakon meunan ayah Darna lé. Bèk-bèk hana utak nyan. Hai, bèk mupèp-pèp, kheun laju, dong laju. Kon ayah nyoe teungoh kupeutamong niet bupah. Kheun sinyoe. Panjang. Allahum, cit ata, cit ata ka meuramah. Ata takeh. Allah. Sol. Sol, sol, sol. Sol, sol, sol. Sol, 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 sol. Geukheun lé, "Hai, bèk sol, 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 lam ma keu ka bunoe ka. Gadoh sol, sol." Kon ayah, nyoe teungoh tamong niet bupah. Sol, sol, sol. Tinggai na deungoe bak kaset. Sholli fardal, oh, maghrib, maghrib. Sholli fardal maghrib. Allahu Ta'ala. Geukheun lé ayah, "Hai kon Ta'ala, Allahu Akbar." Kon ayah ku teh ureueng droe ku na kucunguk. Beurhai dai debu. Sholli, sholli, sholli fardal maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Geudeungoe lé mak likot lagèe Muammar Jakarta tadi. Si John. Lagèe Muammar tadi. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki. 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 Tinggai gayah likot nyoe peue mazhab Malik, peue mazhab Syafi'i seumayang. Biasa kamoe seumayang mazhab Syafi'i, nyoe ka Malik lagoe. Maliki. 20 goe Maliki, Maliki. Geukheun lé ayah likot, "Hai, kon Maliki, Maliki Yaumiddin." Oh nyoe salah. Maliki Yaumiddin, ka geupeugah haba ju. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Teungoh seumiké peue jak kheun lom. Lalu. Di ayah likot. Ah! Geugeurhem lé ayah pike, geugeurhem lé seumayang hom ka geurabok aju. Aku kheun lom. Allahu. Bismillahirrahmanirrahim. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Hana meuteumé lakum dinukum lom. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. Geuseuôt lé ayah likot, lakum. Lakum dinukum waladdallin. Nyan meunyoe meunan tateumé meulintèe, cocok mi. Nyan yub phan moto giling tajilok maté mama geude. Maka beumeunan mi neumita lakoe, mak keu aneuk neuh. Hana meucéh malém that-that keudeh, nyang peunteng item seumayang siuroe seumalam 17 wa. Peubuet 17 watèe neuh. Limong watèe 17 rakaat. Meunan mi, beuna aneuk neuh. Tapi meunyoe dikeudi droeneuh mi, na aneuk teungku neuh. Na aneuk neuh teungku meukawen ngon teungku kan, malam phon laju. Adek, dek, malam nyoe abang hana jak seumayang taraweh. Taseumayang i rumoh na jih. Jeuet bang hana peue-peue. Dong imum lakoe, malam phon, malam phon lakoe dong imum teungku. Tu seumayang. Dong jih. Jinoe lheueh taseumayang, tabaca Al-Quran beuh. Gét bang. Allahu Akbar. Ilikot Allah. Tarawih, seumayang, naham, sampai dumpeue-dumpeue habéh. Cok Quran baca. Dek lôn nyang baca, adek nyang boh makna beuh, gét bang. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Geudeungoe lé yah tuan geulikot. Hai. Hai, meuko di kama. Hai, meuko. Keuhai yah tuan, lé yah. Geusut. Au! Bèk keunan, bèk bak kama jih, keu lé mai, bèk kama jih malèe. Bèk keunan malèe, itu buet jih, itu han dogrok tanyoe, bèk keunan. Bèk keunan hai malèe teuh. Kok bèrèh di si baca Quran iboh makna lom ngon kah teupeu tan. Keu dak meukoin ngon droe meuneubeuet nanti keunoe. Mai kèe hom ka galak uroe jameun, makin han gutèe makin teupaksa jameun. Ka geumeudawa na dua geuh. Neu seunang até neu luar biasa. Maka mi beumeunan geutanyoe beuna sifeuet tawadhu, beuna geutanyoe aneuk geutanyoe neujok mi dalam pendidikan-pendidikan agama. Dan geutanyoe mi beuna iri teuh, dengki teuh. Geutanyoe iri teuh, dengki teuh, nyang meunyoe teukeudi na peunyakét nyan, yubtalullah amalun nas, batal amal manusia. Neuibadah, neupuasa na, neuhaji na, neuboh jakeuet na, dumpeue na, neumupat pih na. Nyan amai droeneuh gadôh di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Maka bèk na sifeuet iri teuh. Ijih iri nyoe saboh profesi jih. Iri, dengki, khianat saboh pakèt lagèe tabloe lontong teuh jih. Watèe tabloe lontong hana suah peugah di neuboh boh manok, neuboh nyoe, neuboh jih hana. Toh lontong, jok ju, boh boh manok roh dalam. Nyan meunan cit meunyoe iri, kana dengki, meunyoe kana dengki, kana khianat. Maka bèk iri nyoe mi. Iri nyoe saboh pakèt. Ureueng meukat méuh sabe-sabe meukat méuh geuh, geumeuri. Ureueng meukat Honda sabe-sabe meukat Honda geuh, geumeuri. Ureueng meukat moto sabe-sabe meukat moto geuh. Ibu guru sabe ibu-ibu guru geuh. Nyan iri. Teungku ceuramah sabe-sabe teungku ceuramah geuh. Ka rôh keudroe buka. Iri geutanyoe saboh pakèt. Dan iri nyoe ureueng nyang taturi, meunyoe ureueng hana taturi, han iri ni, mi na iri ni keu lôn? Na iri ni keu lôn? Hana, pakon hana, karena hana meutaturi pih. Soe nyang iri? Ureueng sampéng rumoh, ikeue rumoh, likot rumoh, keue rumoh. Nyang keu nyan ureueng tairi teuh. Iri nyoe saboh pakèt, iri nyoe saboh profesi. Ureueng meukat Honda, sabe-sabe meukat Honda. Ha, mungken ureueng meukat Honda iri keu ureueng meukat ureueng phon. Mungken. Ureueng meukat Honda iri keu ureueng meukat ureueng phon. Ureueng meukat ureueng phon siuroe 50 boh ikat lagot 50 ribèe. Uma kok brat iri ku. Pakon ureueng meukat ureueng phon 50 boh ikat lagot ureueng nyoe. Kadang padub péng 50. Mungken iri keuh? Han mungken. Maka iri nyan bèk na mi lam peunyakét até geutanyoe bèk na. Bèk na mi, maka beuna ibadah, beuna beuet watèe uroe. Na beuet gampông nyoe? Ureueng inong na beuet? Na. Nyan beuna beuet, peue uroe beuet? Malam Hamèh. Droeneuh ureueng inong? Malam Hamèh. Nyan meunyoe teukeudi na beuet luar biasa. Mi, geutanyoe geuyue jak beuet kon geuyue beujeuet. Geuyue jak beuet. Di beurangkat soe lam kitab Lubabul Hadis Imam Jalaluddin As-Suyuti neupeugah, ureueng nyang jak beuet, han jeuet geusapeue, hana geumè buku, hana geumè kitab, geuduek keudroe geuh. Nyan geubri pahala lé Allah lagèe ka lheueh geupeumeurdeka 1000 droe budak, lagèe ka lheueh neujak ziarah 1000 droe rumoh ureueng sakét. Nyan dum han jeuet geusapeue jak beuet. Nyoe jak beuet lawét nyoe ka hana model mè kitab ka. Mè kitab hana cit model deungoe surah po teungku peugah ka. Di teungku deungoe seumeubeuet, droe deungoe seumeublah likot ka. Di teungku deungoe seumeubeuet. Faslun fi kitabi taharati. Bermula ini itu suatu pasal pada menyatakan tentang bab taharah. Droeneuh ka mulai ju. Pajan jaga nyoe watèe geutôb kitab di teungku, wallahu a'lam bissawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab. Pluek geutôb kitab teungku, pruek jaga droeneuh. Cukéh ngon di sampéng, "Hai, hana beuet malam nyoe." Padahai lada teungeut nyoe, sijeuem ka teungeut nyoe bunoe. Dubna geubri pahala, ureueng teungeut geubri pahala, sadub pahala gurèe seumeubeuet. Nyan neudub teungeut neuh, maka singoh watèe beuet kasô-kasô neumè neumangat. Neupeugah inoe neumé kaso-kaso bantai-bantai beuduban, pakai yah-yah ma-ma mandum. Syedara-syedara mandum mé keunoe kaso inoe. Pakon teungeut saban geubri pahala lé teungku ureueng beuet. Neupatéh saban. Na neupatéh saban? Saban geubri pahala, geukheun lé ureueng mandum teungku, meunyoe meunan taéh di mandum, jual na upu. Nyan, neupatéh saban geubri pahala. Mi, nyan lôn peugah. Ureueng meudoa, neujak ureueng yue samadiah bak rumoh droen 30 droe ureueng. 30 droe ureueng neuyue jak samadiah bak rumoh droen. Watèe samadiah bak rumoh droen, 30 droe ureueng. Watèe teungoh-teungoh samadiah, na teungeut 10 droe. 20 droe jaga mantong kuru, karena watèe samadiah biasa sa sampai 10 rayeuk su mantong ureueng. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sa sampai 10, 10 keu 11 keu 20 sampai habéh, nyan ka leumoh yue. Lam. Oh, pajan jaga geuh watèe, "Qul a'udzu birabbin nasi, malikin nasi," watèe ka ibeuet bu jaga geuh. 10 droe teungeut, 20 droe jaga, kira-kira seudeukah na saban neujok? Ha? Ureueng teungeut 10 droe, nyang jaga 20 droe, ureueng samadiah, neuyue jak 30 droe, teungeut 10 droe. Watèe neujok seudeukah na saban? Saban, padahai pakon saban jih teungeut? Meudeh kan jeuet neulheueh deudok bak pintoe. Ibrahim teungeut. Di toke mak nu teungoh garu-garu pae keudroe. Ipat-ipat cit teungoh bileueng-bileueng cicah teungeut. Ipat cit i babah karu nyoe. Ai, nyang teungeut ka boh 5000 bah. Na, na meunan, na. Nyang teungeut teutap padum neujok 50, 50 mandum ka, maka ureueng teungeut saban geubri lé Allah ngon ureueng jaga nyan. Man teungku kiban cara teungku taundang ureueng samadiah bubek teungeut di rumoh meunoe cara jih. Neupeugah, "Hai teungku, meunyoe neujak samadiah bak lôn, bèk teungeut, bèk na éh keudeh bak lôn samadiah." Neujak peugah. Saban lôn nyang bri. Nyan ureueng teungeut. Kemudian, "Wa man mata fi majlisi ta'lim." Dan siman-siman nyang maté ia nyaman lam saboh majlis ta'lim, kataballahu alaihi syahid. Ureueng nyang maté geutuléh syahid lé Allah Taala. Seandai jih neubeuet malam hamèh ureueng droen mandum maté lam kawan na sidroe geutuléh syahid lé Allah. Jaminan Rasulullah syahid. Man meunyoe maté di rumoh di kheun syahid, syaheueng meuteumé. Syahid hana meuteumé mi. Pakon bak ureueng watèe jak beuet han geutem pakon? Karena hana. Karena hana deuh. Putra nyang geujok hana deuh. Lôn tanyong biôk mantong mi bak droen. Soe hék rukuk seumula ngon rukuk seumbahyang leuhô? Bèk neukhém. Lôn ulang sigoe teuk, soe hék rukuk seumbahyang leuhô ngon rukuk seumula? Pakon ureueng ramè geutem rukuk bak seumula, bak seumbahyang leuhô han geutem? Kareuna na boh sireutôh. Kan keu na boh sireutôh nyoe. Watèe neuwoe nyoe seumula jak tueng 300 lom dada ngon lé likot mintu lom. Teunang, seumula seumbahyang hana trép 5 minèt, seumula cukôp trép. Dari ateueng nyoe tarukuk keu ateueng jih sami Allahu liman hamidah. Nyan pih kon beudôh, jak cok keu laén. Nyan pih watèe seumula cukôp teuga tamupat watèe nyan. Ureueng paleng teuga geumupat watèe geujak u blang. Pakon neuteupeue teungku rata blang ka lheueh kuat lôn, ku teuga ureueng inong mupat. Nyan deungoe seumula nyan geukheun ju, "Haidah! Kacok boh ni, boh bijèh dua boh jeuet kak ati." Acok boh ni ban sira jeuet. Ka geupeugah, "Hai Nidar, na teuingat keu baroesa watèe kawen si Juraidah sampoe rumoh?" Putra teuma kak na. Aneh na baroesa jipeugah watèe peusita isie leumo dua boh rupa jih eungkôt mulok. Nyang keuh rata ureueng ya, pulang lakoe si Maé. Nyan bak iduek ipeugah ubé-bé ungkok ya isi. Padahai eungkôt mulok isi nyang keuh lakoe-lakoe cukôp kriet that-that ka lakoe gob kriet. Nyang keuh nyan meusaboh kru ikriet, ka kru gob kriet. Nyan bak tajak u blang kru gob kriet, lakoe gob kriet, nyan hana beutôi. Nyang hék dilom ureueng peue bak geutanyoe. Nyang hék ureueng peue ka nyoe dah meunan. Hana taseuôt, hana ngon deungon jih, watèe taseuôt, tanyoe-tanyoe meuramah. Nyang hék dilom ureueng yue kira bak geutanyoe. Nyan cukôp hék deuh, mungken na gampông nyoe. Baroesa ka, kujak intat linto beureunon ka kira keudroe keuh. Boco Honda, trok keudeh hana ureueng tempé ka kira keudroe keuh. Nyan ban trok keudeh kurang poh 3 seupôt trok keudeh bak rumoh linto barô hana meusapeue na pih ka kira keudroe keuh. Ban trok keudeh boh-boh cit hana meusapeue na suah woe lom balek ka kira keudroe keuh. Watèe trok 'et keudè nyan barô kuwak bloe mi ka kira keudroe keuh. Inan barô kupajoh na kujieb ié teh saboh glah ka kira keudroe keuh. Pane ék takira lé di. Nyoe kon HP-HP kalkulator tajok bak jih, ho, ka kira keudroe keuh. Na ureueng yue kira inoe? Na ureueng yue kira? Dum that. Nyan aneuk mi, maka bèk mupa bèk sakét até keu gob. Nyoe ladôm ka meunan teungoh taroh rhôn broh geutanyoe, teungoh roh rhôn broh, na ureueng sampoe rumoh teungoh geupuwoe leumari. Koloka. Leumari geupuwoe, ka nyan. Teungoh roh broh, hei aneuk. Keunoe ilèe. Putra mah. Keunoe ilèe. Putra mah. Hai. Hai. Putra mah. Tak lela pura geupuwoe. Na moto tanyoe LR tu bukan dalam kota. Ah, koloka mah. Koloka. Saboh tu? Leumari mah. Padub bak pintoe. Peuet mah. Nyan ureueng inong nyang ka geuh ka hék tu. Hai, bak bloe koloka, sang-sang si péng jeulaih that. Kira-kira meunyoe péng hana jeulaih, bi koloka? Ha? Meuseu teukeudi péng hana jeulaih, bi koloka gob? Péng beukah-beukah tajok, bi? Apa tiep awai that tapeugah péng gob hana jeulaih? Kali na sampéng di nyan ka ék geubloe moto, saboh moto Avanza Veloz. Nyan deungoe rurung bro, ha, ka lelang ka geubloe moto Avanza Veloz. Nyan deungoe rurung, oh, oh. Ah, geudeh. Hoi mé, geudeh rumoh sakét Zainal Abidin. Na peuet uroe, Kak Lela barô geujak saweue. Trok rumoh sakét. Assalamualaikum, Kak Mah. Waalaikumsalam. Sakét nyoe Kak Mah nyoe? Nyoe, ka peuet uroe, keunoe han pih barô Kak saweue ku. Boh pané na Kak Mah. Baroesa lôn jak keudeh u Medan. Lôn bloe moto awai, moto Avanza Veloz. Hana le lôn ureueng limong droe ka lôn bloe moto Pajero Sport. Moto Avanza Veloz 250, Pajero Sport 550. Ya Allah! Maté laju. Ijak dokto ipeuriksa jantong, peuriksa neupeu, gleh neupeu hana peunyakét sabe. Plak batèe ronsel iteubiet inan. Peunyakét iri. Igob biasa maté mupok moto, gobnyan maté gara-gara gob bloe moto. Maka bèk meunan. Geutanyoe meunyoe watèe na ureueng sampoe rumoh ka ibloe koloka, nyang peuseunang teuh. Ya Allah, kok seunang até lôn, ya Allah, Laila, ya Allah. Lakoe Laila saban cit ngon lakoe lôn buet tarék-tarék RBT, ya Allah, tapi lakoe Laila le raseuki lakoe kèe bangai, ya Allah. Beurahai saban geujak poh 7 gobnyan, poh 6 geuwoe, saban dua geuh, tapi lakoe lôn hana ék geubloe sapeue, ya Allah. Tapi lakoe Laila, ya Allah, ka ék ibloe koloka, ya Allah. Seandai jih cukup seunang até lôn, ya Allah, seandai jih na eungkôt-eungkôt lôn teulat geupuwoe lé lakoe lôn, kon jeuet kupulông lam koloka jih. Ka di nyan ka ipuwoe até, maka geuklik lom, ka até lom. Baroesa di geubloe koloka jih, ka geubloe até, teuma lakoe kèe meusapeue ka lom geubloe. Tapi hana peue-peue, siat tu'um-tu'um teuka kulakèe tamong bak rumoh Laila, kuadang bak leupie. Kon jeuet meudeh meunan, nyoe kon geutanyoe ciprok parék até teuh. Asai takalon gob, nyoe hai tu'um ku. Nyoe ladôm ureueng ka geuék moto mewah, ka keunong nyoe, ka keunong jih, ka beungèh keu ureueng. Hana peue pih. Geutanyoe bèk peunyakét SOS, susah orang senang, senang orang susah. Watèe taeu gob susah, seunang geutanyoe. Watèe taeu gob seunang, ka susah geutanyoe. Bèk meunan, bèk meu-Iblih akai teuh. Iblih cukup seunang di ureueng susah, gob susah keu ureueng seunang. Maka geutanyoe mi melalui momentum Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Nyoe apalagi teungoh musém corona. Teungoh musém corona, peunyakét corona luar biasa. Nyang pakai masker, ho-ho ngeujak pakai masker. Ituléh lom bak spanduk, "Ingat COVID, ingat masker." Nyang salah pemerintah nan biu. Meudeh bèk meunan, watèe lôn dakwah di daerah Idi, lôn baca bak spanduk Idi kan meunan ituléh, "Ingat COVID, ingat Allah, jangan lupa pakai masker." Nyan lagak. Angkeu inan BO salah pemerintah. Ada drop malam nyoe siap. Itu lé pada ingat Covid, ingat masker. Di Covid meutuwah nyan pih teuoh jih. Meunyoe bak-bak awak rayeuk hai jak Covid. Bak awak-awak ubeut ijak Covid. Hai lôn dakwah di daerah Ujong Pacu nyang kata-kata sambutan Pak Camat hana ijak Covid. Di daerah Pidie kata-kata sambutan pimpinan dayah ijak Covid lempap nyan. Nyan dipakai masker meutuwah nyan keu datuk abang nyan. Na masker lom, masker nyang dipakai lé Raffi Ahmad nan deuh mi. Masker lagèe kacamata nan. Nyang kaca nyan. Padahai virus telah membuktikan virus corona lebih kecil daripada kuman. Nyan tapakai ata nyan lagèe kacamata nyan, rot keu teutôp, rot miyueb teuhah kiban. Kacamata nyan rot keu teutôp, rot miyueb teuhah, kira-kira corona jitamong rot yueb? Bai tamong corona rot keu, puam, nyan tuk rot corona. Oh, hanjeuet tamong rot keu, ikeu lengoi sampéng, rot yueb hanjeuet memang, rot yueb batamong. Ka eu corona. Maka deungon na ata nyan peunyakét talakée bak Allah beugangkat. Nyoe uroe nyoe geutanyoe tanggal 26 Desember 2021. Saboh peristiwa nyang teujadi bak thon 2004 Desember. Teujadi bala geubri lé Allah. Neupeugah lé Ali bin Abi Thalib, teujadinya bala karena ulah daripada manusia. Bagaimana caranya untuk menghilangkan bala tersebut? Dengan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dubna maté ureuëng geutanyoe syahid. Syedara-syedara geutanyoe ureuëng Aceh khususnya, 200.000 sekian droe ureuëng Islam, ureuëng Aceh maté syahid. Watée baroesa teujadi bala geubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka geutanyoe hana treb lé akan jitamong thon barô Masehi. Hai pemuda-pemuda lôn, abang-abang lôn, adék-adék lôn, kakak-kakak lôn, thon barô geutanyoe ureuëng Islam, kon thon barô Masehi, tapi hijrah. Thon 1 Muharram. Thon barô Islam geutanyoe Muharram, kon Masehi. Hana treb lé peuet uroe teuk sagai. Nyan nyang muda-muda padub uroe teuk ka jak keudeh binéh laôt nyan, dak binéh laôt ka teuk meuracôn. Ikheun lah Happy New Year's. Jak keudeh u laôt nyang teuk nyang raya nyang kaya-kaya péng cok teuk meuracôn. Puam, beutôi. Teuk meuracôn nyang raya-raya nyang sibak 200 ribée, puam, nyang kaya-kaya. Nyang gasien-gasien bacut teuk nyang bacut. Ngon rayeuk bacut nyang 50 ribée, puam, beutôi meuledak. Happy New Year. Lé nyan nyang gasien bacut teuk, teuk beuôk sagai teuk jimeuracôn nyang 2 ribée nyan. Tép tu. Teuk si jih. Na nyang gasien lom hana peue teuk, geupukek pungo geuteuk-geuteuk, pru. Toh si geuh nyan. Padahai thon barô geutanyoe Islam, 1 Muharram, kon 1 Masehi. Maka bék taikot, "Man tasyabbaha biqaumin," kheun Nabi, "fahuwa minhu," sibarang kasoe nyang peusaban droe ngon kafé, maka jih kafé. Maka hati-hati syedara lôn, abang-abang lôn nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geutanyoe nyang muda-muda, nyang na lam HP, game chip online nyan. Game nyan bék tameu'en geutanyoe. Pakon Teungku bék tameu'en? Lam kitab I'anatut Talibin juzuk nyang keu-3, fi babil luqtah, karangan Abu Bakar Asy-Syattat. Bab luqtah, bab barang jatuh. Geutanyoe tapajoh ata hareuem, watée tapajoh ata hareuem jeuet keu manikam geutanyoe. Abang-abang lôn, neudeungoe beupah nyoe. Kon meujaweueb bang mandum jinoe deungoe beupah nyang meu'en-meu'en judi. Deungoe beupah. Geutanyoe tameu'en judi, jeuet keu manikam geutanyoe, geupeugah lé Allah. Geutanyoe ka lheueh tameukawen, manikam geutanyoe jatuh keupada rahim peurumoh. Watée ka jatuh rahim peurumoh, na aneuk. Geutanyoe laba bak chip, saboh bé padub? Padub, padub aneuk muda? Padub? Hana dureueng. 70, na meu'en, no? Hai, nyang muda-muda. Hai, hai, nyang muda-muda. Meu'en chip peuteuga. Phét kupi tamah saka. Phét udeb. Weng chip peuteuga. Meunyoe teugeudi laba bak chip, geutanyoe nyang ka lheueh na meukawen, na peurumoh teuh, sperma geutanyoe, ié mani geutanyoe jatuh bak rahim peurumoh teuh. Watée jatuh bak rahim peurumoh, lahé aneuk. Peue aneuk nyan? Ah, ilôn hana peugah. Lahé aneuk, aneuk chik tajok bak teungku, rata teungku tajok, nyan tajok bak teungku geupeurunoe beuet. Aleh tabaré a, aleh tabaré i, aleh tabaré u. Hai teungku, ayo. Ba tabaré ba, ba tabaré bi, ba tabaré bu, ta tabaré ta, ba, bi, bu, ta. Di aneuk geutanyoe. Geuintat bak teungku Abu Taufi, ai, Abu droen hana gufi. Taintat bak teungku 20 boh teungku kali taintat. Klo batat, Tuhan klo mah aneuk nyan. Tameu'en judi, tabloe meu'en poli, taboh-boh péng. Uman teungku lôn hana boh péng teungku, cuma bagi-bagi ié mantong. Ié nyan ku. Ié teh teungku, teh dingin. Nyan keuh ié nyan keuh. Maka keunan takheun lam kawan aneuk nyoe ci buat ta, ci ié hana göt ci. Hana göt mak ié teh dingin. Maka buat dia di. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Apa dah kau dengar tahu? Awai mana? Kiban sambung mi. Sampai poh 4 siap. Beutôi siap. Lôn buat wow. Kangkai Nabi. Nabi Muhammad lahé di teungoh-teungoh jahiliyah. Kiban jahiliyah, pungo ma ilhab ya. Nyan jahiliyah. Jahiliyah cukôp brat jahé mi. Ureueng inong ipeurkosa terang-terangan. Ijép arak, bahkan imanoe. Iseumupoh terang-terangan jahiliyah. Tapi lahé Nabi Muhammad, Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah lahé. Nabi Muhammad hantom geujép arak, Nabi Muhammad hantom geumabôk, Nabi Muhammad hantom geubeurzina di teungoh-teungoh jahiliyah. Luar biasa Nabi Muhammad. Hana teupeungaruh. Ladôm ureueng tanyoe nyan peungaruh ngon lingkungan, Teungku. Batak that aneuk lôn peungaruh ngon lingkungan. Ka peugah peungaruh ngon lingkungan. Eungkôt di laôt mi, tinggai lam ié mathén mi, na teumathén eungkôt watèe tapeuteungoh udara. Ha? Na teumathén eungkôt. Watèe tapeuteungoh udara eungkôt surée, eungkôt maak, plak, tapeuteungoh laôt. Dari laôt tapeuteungoh keunoe udara. Watèe lheueh tapeusieng lé nyoe na tuah saboh sira lom. Tuah saboh sira lom. Meudeh ka, meudeh ka tinggai laôt, meuploh-ploh thon tinggai laôt, meureutoh-reutoh thon tinggai laôt, eungkôt meudeh ka watèe tapeuteungoh-teungoh kong klat. Hana. Na peungaruh lingkungan eungkôt. Meudeh ka ikheun, na peungaruh lingkungan tinggai kulam ié masen. Nah, hana ni. Meunyoe tapeugah peungaruh lingkungan cukôp mangat. Tamé ju aneuk geutanyoe saboh bèk tajok beuet. I beuet bèk tajok, i kula bèk tajok, i sampéng dayah Mudi Mesra tapeuduek. Bak pintoe dayah Mudi Mesra inan tapeuduek. Kira-kira ék malém? Kira-kira ék malém inan tapeuduek, beuet tai jih ngon iduek keudroe inan. Sabab lingkungan göt dayah. Ék malém? Nyan sampoe treun Nabi Isa han malém. Nyan na peungaruh lingkungan. Nabi Muhammad mabôk. Tinggai sajan ureueng mabôk, tapi Muhammad hana mabôk. Di geutanyoe inoe, agen sabu-sabu i Medan nyang mabôk ureueng tanyoe. Agen sabu-sabu i Medan nyang mabôk ureueng tanyoe, kon ureueng gampông nyoe, hana inoe. Inoe hana nyang mabôk. Teler tu kan. Hana nyang mabôk inoe, ureueng mabôk ngon pih ganja. Mangat that-that. Beda that nyum ngon ata beuklam. Beuklam kurang tiga tapi 3 minggu tinggai nyoe mangat that-that. Sijeuem tapi lam kama manoe teungoh tu. Nyan Cristiano Ronaldo mi. Cristiano Ronaldo, na neuturi mi Cristiano Ronaldo? Hana neuturi, bah kamoe agam nyang peugah mantong. Teungab droen. Adak kupeugah Inul Daratista teuma. Cristiano Ronaldo, rot toh imén bola? Rot toh, bang? MU. Cristiano mana galak bola? Rot toh imén bola Cristiano Ronaldo? Rot Portugal kah? Rot MU lah. Lheueh nyan meunyoe rot keulompok jih Real Madrid. Messi rot Barcelona. Ikah soe kadeukung, ilôn rot Madrid. Sabab na cara ma di na. Ikah soe kadeukung, ilôn, nek du. Cristiano Ronaldo, mi, Cristiano Ronaldo pernah diwawancara. Bang, aduh-aduh lôn nyang dimuliakan oleh Allah. Cristiano Ronaldo pernah diwawancara lé wartawan. Ijok miet bak Cristiano Ronaldo, itanyong, "Hey, Cristiano Ronaldo, what is you not drink?" Hai, pikir dua nyoe Inggris. Itu oleh Cristiano, because my father is dead because what drink. Pakon hana kajép ie arak ika. Sigohlom ka main bola, pakon hana kajép tuak ika. Itu karena ayah lôn maté gara-gara geujieb arak. Pakon hana tato bak tuboh kah? Karena teuingat lôn watée meuninggai mak lôn. Lôn nyang jeuet darah, donor darah keu mak lôn. Tapi abang lôn, adék lôn, han jeuet donor darah karena badan jih ka peunoh deungon tato bak badan. Karena lôn, ayah lôn maté gara-gara geujieb ie nyan, dan mak lôn bisa lôn seulamatkan gara-gara darah lôn mantong gleh, maka lôn peumeusumpah bahwa saji han lôn jieb arak seumeu udeb lôn. Nyan di Christian limpap nyan. Jih kafé, tapi akai jih utak, jih utak Islam. Di geutanyoe kan tameu'en bola, inoe dalam poh nyoe di main bola. Nyan teugalong keunong ganja, galong main. Ah, baku cukup mangat. Jipak geulana, jipak. Bola yub sipak wateue. Nyan di tiang gong. Kamu balek gogo no. Oh, wadong gogo. Nyan bola tapeuduek, hana kiper tayue sipak hai lô. Nyan ban mabök ka geutanyoe. Maka apabila nyan tapeubuet watée uroe-uroe kaum mak dan kaum ayah nyang dimuliakan oleh Allah, ingat, bak saboh saat geutanyoe akan memerlukan yang namanya donor darah ureuëng syik teuh. Meunyoe nyan tajép ipeuriksa lé dokto, seudeh that até ureuëng syik tanyoe, peureulée darah geutanyoe. Saban darah ngon mak deungon yah teuh, tapi watée taneuk donor darah, han jitueng pakon karena meujampu tuboh geutanyoe deungon benda-benda nyang haram. Maka abang-abang lôn, adu-adu lôn, gurée-gurée nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dengan momentum lahirnya Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari tingkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari geutanyoe tasumbayang siuroe simalam limong boh watée bék tinggai, dan mari sama-sama menjalin ukhuwah Islamiyah. Pakon geutanyoe insya Allah akan sapat dengan Rasulullah. Bukti dan cinta geutanyoe sampai malam nyoe mantong taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi cinta that keu geutanyoe sehingga geupreh geutanyoe singoh Yaumil Qiyamah. Dikala itu Allah akan memberikan izin kepada Nabi Muhammad untuk memberikan syafaatnya kepada geutanyoe mandum. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa, jeuem ka jitunyok poh 12 lewat 20 menit, bagian binéh blang. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe tameudoa, ya nyang hanjeuet keunong doa ka jeuet na awak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ربنا هب لنا من الصالحين، ya Allah. Neupeujeuet aneuëk kamoe, ya Allah, aneuëk nyang saleh dan aneuëk nyang saleha, aneuëk nyang leubeh dalam agama nyang jitem meudoa keu kamoe tieb-tieb kutika. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ya Allah, neupeujeuet peurumoh-peurumoh kamoe, aneuëk-aneuëk kamoe, cucoe-cucoe kamoe, qurratun a'yun, meujeuet peunyemangat dalam udeb kamoe, lil muttaqina imama, dan kamoe beutem takwa keupada Droeneuh, ya Allah, ya Rabbal Alamin. ربنا ظلمنا أنفسنا. Ya Allah, kamoe ka meuzalim ateueh Droeneuh kamoe, ya Allah. فإن لم تغفر لنا, seandai jih Droeneuh, ya Allah, hana peuampon dosa kamoe, ya Allah, لنكونن من الخاسرين, kamoe teumasok ureuëng-ureuëng nyang rugoe. اللهم ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم آتنا للشفاعة. Ya Allah, dengan berkat lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ureuëng kamoe, ya Allah, ureuëng kampung nyoe, ya Allah, kamoe mandum, ya Allah, beuneubri, ya Allah, beugeubri lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syafaat dan beusapat dengan Rasulullah dalam syurga. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Mak, ayah, aduen yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mungkin bak lôn peugah haba, na teupeh peurasaan ureuëng droeneuh, na lôn kheun barang kapeue, lôn lakée meuáh. Rayeuk that meuáh bak ureuëng droeneuh mandum. Kiban mak ka neupeumaáh? Ayah-ayah mandum ka neupeumaáh? Kamoe lakée bak Allah geutanyoe sehat mandum. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.